Mvuhˇ taˍ tcuhˇ k'oˆ leh ngaw te ve hk'e, nawˬ daꞈ hpehꞈ maˇ taˍ naˍ le. Mvuhˇ taˍ tcuhˇ k'oˆ leh, Ngaˬ teˇ hpaˍ kanˉ taˇ caˇ mawˬ, kanˉ taˇ caˇ mawˬ. Hk'e ne g'a k'awꞈ law, hk'e ne g'a k'awꞈ law. Leuˉ daꞈ jaˇ ne. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. A pi, a pi, a te le, a pi, a pi, a te le. Keep going, keep going, keep going. We're hiking. We're gonna hike over there. Yeah, go somewhere. Yeah. K'awꞈ daꞈ jaˇ. A te naˉ cawˇ faiˇ meh htaꞈ. Naˉ. Te lo, te lo. Tawˇ hkawˇ k'oˆ meh. Please. Naˆ hk'awꞈ paˍ tuˬ, paˍ tuˬ ve naˆ hk'awꞈ. Mehˉ htaꞈ-oˬ, naˉ ngaw naˉ lo waterfall cawˬ tehꞈ naˉ lo ceh, hk'e mehˉ a nyi taˉ, a nyi taˉ gaˬ naˉ lo tehꞈ cawˬ ceh shu htaꞈ shu naˉ lo cawˬ law cawˬ cawˬ lo hawˉ lo ceh mehˉ. Laˇ k'o tuˉ k'ai la k'oˆ te le kaˉ hk'aw. Kaˉ hk'aw tuˉ la la. Yaˇ k'o maˇ tuˉ k'ai le teˇ g'aˇ la, kaˉ hk'aw taˇ te uˉ k'ai mawˬ paˍ te la. 2 minutes gaˬ ve lo htaꞈ, k'oˆ hk'e to htawˇ le, 2 minutes ve lo. 2 minutes gaˬ ve. Mawˬ nawˬ hk'a te la te la. Ngaˬ te. Daꞈ jaˇ law, neˬ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Looks so nice. Laˇ huˍ-oˬ, pehˬ laˇ, pehˬ laˇ, pehˬ laˇ. Nyi awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ la tehꞈ ngaˬ ngaˬ hehˉ g'a pehˬ sheˍ. Nyi awˬ hk'aˇ maˇ la tehꞈ pehˬ jaˇ, nyi laiˬ ca teˇ kaˬ le ma zuhˬ tehꞈ. Waterfall. Daꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ. Hello, mehˍ htaˇ-oˬ. Mehˍ htaˇ, mehˍ htaˇ-oˬ. Miˬ nyi g'a yuˬ law. Miˬ nyi g'a yuˬ law laˬ mehˍ htaˇ, miˬ nyi laˇ k'o yuˬ la e. Te taˉ te yaˇ ve teˇ cawˬ taˍ leh, hk'e le naˉ peuˬ taˍ teˇ cawˬ law. I'm learning how to swim. I'm learning how to swim. Hello, ngaˬ a pi teˇ hpaˍ naˉ lo a. Mehˍ caiˉ, a pi leh cawˬ maˇ iˉ hkehˇ mehˍ teˇ. Laˬ teˇ maˇ maˇ nyi. Laˬ teˇ chehˇ ma. Daꞈ jaˇ mehˍ. Miˬ nyi la k'awꞈ tcuh la ngaˬ ma. Miˬ nyi la k'awꞈ tcuh la law. gawˬ daꞈ jaˇ. The water is too cold. A ciˉ g'a na lawˇ g'uˬ lo ceh awˬ lawˇ ve nyi htawˇ sheh. G'a caˇ mehˍ ni. Kaˇ laˇ teˇ hpaˍ le laˬ ji chehˇ ce. Nyi paˍ le. Daꞈ jaˇ. So nice. There's a little fish too.